Зүүн Сибириин гүрэнэй технологиин ба хүтэлбэриин ехэ һургуулиин дэргэдэ Азиин хуули ёһоной хоёрдохи хуралдаан эхилээ. Энэ талмай можо нютагта эрхэ хүгжөөлгын гол бэрхэшээлнүүд болон ерээдүйн байдал зүбшэн хэлсэхын тула Оросой болон Азиин гүрэнүүдһээ түрүү экспертнүүдые, эрдэмтэдые болон оюутадые суглуулаа. Приехали несколько человек из Министерства внутренних дел, университета внутренних дел Монголии. У него такое название необычное. Монгольские коллеги приехали. Участвуют гости из Греции, из Македонии, из Конго, из Киргизии и ещё ряда стран. Но они, конечно, участвуют дистанционно. А монгольские коллеги приехали для участия очно. Тус хуралдаан һанамжануудаараа хубаалдаха талмай болохоһоо гадна, эрдэмэй талаар хамтын ажал ябуулха үндэһэ һуурин болоно. Тэрэнэй программада арсалдаатай асуудал олон талаһаань зүбшэлгэ, панельна сессинүүд оролсоно. Манай университедтэ аюулгүй байдал ба хуулиин тухай хуралдаан үнгэргэгдэжэ байна. Манай хуралдаан практическа ба болон теоретическэ удхатай. Түрүү эрдэмтэдые болон засагай газарай түлөөлэгшэдые татадаг. Тиигээд мүнөөдэр яһала һонин хуралдаан болоходо, ганса эрдэмтэд бэшэ, ба оюутадамнай ерэнэ. Хабаадагшад хуралдаанай эмхидхэлые үндэрөөр сэгнэжэ, сэдэбүүдэйнь шухала байһые онсолоо. Энэ Азийн одоо хуульчдын хоёрдугаар форумд ирсэндээ бол туйл их баяртай байна. Тэгээд энэ хуралд ирснээрээ би бусад орны туршлагаа суралцаж, эрдэм шинжилгээний ажлаас нь одоо мэдлэг хуримтлуулж, одоо тэгээ олон зүйлийг мэдэж авах зорилготойгоор ирсэн. Тэгээд ингээд энэ хуралд уригдаж ирсэн, бас найрсгаар хүлээж авч байгаа энэ сургуулийн хамт олонд маш их баярлаж байна. Иимэ хэмжээ ябуулга ганса Оросой эрдэмтэдэй бэшэ, мүн бусад гүрэнүүдэй түлөөлэгшэдтэй дүй дүршэлөөрөө шэнэ һанамжануудаараа хубаалдаха һайн арга боломжо болоно. Александр Цыренов, Иннокентий Тубаев, Буряад ТВ. Үни урда сагһаа морин эрдэни гээд буряад угсаата арад адуун һүргөө хүндэлдэг, сахидаг юм. Хүнэй ажабайдалда туһатай, ухаатай амитан гээд адуушад тэмдэглэнэ. Мориной дэлһээр буряадууд элдэб хэрэгсэлнүүдые бүтээдэг байһан. Мүнөө сагта тэрэнээр зүдхэлиин мэдээжэ урлагша Дарима Жалсанова гоёлой хубсаһа бүтээжэ, олон харалга мүрысөөндэ илаһан. Нютаг дээрээ «Морин эрдэни» гэһэн зохёохы бүлгэм байгуулжа, эрхим ажаллана. Би 2006 онһоо эхилээд лэ дангинануудые бэлдэжэ эхилһэн би. Тиихэдээ юумэ оёжо һэм, тиигээд лэ тэрэ багаараа иигээд лэ энэ хүн зониие, дуратай оёдол юу хэхэ хүнүүдые суглуулжа, ехэ ажал хэжэ эхилһэмди. Түрэл арадайнгаа ёһо заншал сахижа, ерээдүйн халаанда дамжуулжа байһан хэрэгынь Агын Буряадай тойрогоор эмхидхэгдэһэн экспедициин эрдэмтэдэй һонирхол татажа, шэнжэлгэдэ оробо. Бүхэ Россиин арадай аман зохёолой экспедици эдэ үдэрнүүдтэ Үбэр Байгалай хизаараар ажаллаа. Соответственно, те объекты, которые мы сегодня зафиксировали, информацию, которую мы всю собрали, мы её обрабатываем, оформляем, ну, в какой-то определённый вид. И затем уже после этого мы, регион, точнее, не мы, а регион подаёт заявку в Министерство культуры, где её рассматривает экспертный совет и затем уже решает, будет ли этот объект внесён в федеральный реестр или он останется как бы на уровне региона. Буряад соёл, түүхэ шэнжэлдэг Вероника Беляева-Сачук энэ экспедицидэ хабаадана. Агын нютаг анха түрүүшынхиеэ ерэжэ, байгаали, арад зоной ажабайдал, заншал үзэжэ, ехэ һонирхобо. Действительно видно, что они пришли поделиться с нами своим знанием, и я, например, им за это очень благодарна, но они все, наоборот, нас благодарили. И, ну, вот, конечно, очень всё сердечно, и принимают всё, всё очень хорошо устроено, все так заботятся о нас. Экспедициин хэмжээндэ шэнжэлэгшэд үндэһэн урлалаа дамжуулжа ябаһан уран гартан, урлагшад оёдолшодоор уулзаба. Эрдэмтэд дурсалгануудые, хөөрөөнүүдые бэшэжэ абахаһаа гадна, үндэһэн хубсаһан гар урлалһаа эхилээд гэр бүлын заншал, гэрэй хэрэгсэлнүүд хүрэтэр заншалта зүйлнүүдые, үйлэдбэрилгын аргануудые, тэдэнэй һүүлдэ тэмдэгүүдые, буряад соёлдо үндэһэ һуури, гүнзэгы удха шанар тухай дэлгэрэнгыгээр бэшэжэ, гэрэл зурагуудые буулгажа абаа. Эдэ бүгэдэ эрдэмтэдэй архивуудые баяжуулха, буряад арадай баялигые ерээдүйн үеынхидтэ хадагалха хэрэгтэ туһатай гээд айлшад тодорхойлбо. Арюна Цырендашиева, Сэсэг Сономова, Буряад ТВ, Зүдхэли нютагһаа.